Июниин 28-да, мори сарын 15-най Сагаагша Туулай үдэр Этигэл Хамба ламын сургаал. Этигэл Хамба лама нэгэ лама даа. Санаан сэдьхэлээрээ юртэмсын хэлээр ойлгосонобди. Хэлээр ойлгуулмаар бэшэ судала гэжэ айлдаа. Сэдьхэлэй гүнзэгыень, бүхы санаанай шадалынь хэлээр эли тодоруулхада асар хэсүү тулада хүн элдэб арга зохёосон байна. Жэшээ бол, бүжэг, хүгжэм, зураг, бүтээл болон тоо, хоруунай шагжа мэтэ элдэб тэмсэхэ юумые сайнаар шэнжэлхэ тухайнь энэ сургаал. Мүнөө дахин олон тоглоом зохёогдожо байна. Тиимэ ушараас Хамба лама хэлээр ойлгуулхагүй ба шэнээр зохёогдожо байсаниие судалха хэрэгтэй гэнэ.